Okey, yang untuk bahagian yang tadi kan dia ada number of mole. Tadi kan kita ada cerita dekat yang bahagian sebelum ni, yang you all tengok dalam apa tu? Dalam kita punya modul tadi. Okey. So kalau contoh kita ada mole of gas and pressure and the volume changes tu. Okey, kita tengok daripada segi yang tadi kita ada satu soalan tadi kan, yang bila dia N2O dengan apa, NO2 dengan N2O4. So when the volume is reduced, so maksudnya pressure is increased. So the equilibrium will go to the smaller number of mole of gas because of the system try to reduce the pressure inside the container. So dia akan pergi ke arah yang molekul yang lebih rendah. Okay, so ingat yang itulah. So dia akan cepat pergi ke rendah untuk balancekan dia punya ni. Okay, kalau ini tadi yang ni, kalau contoh kita tambah N2. N2 ni kita consider as a inert gas. Maksudnya dia tak react dalam kita punya reaction ni lah. Alright, kita add the inert gas N2 untuk reaction at the constant volume and the constant temperature. So what happen? Will the equilibrium shift? Okay, so kalau contoh kita masuk Na2, apa yang berlaku? The equilibrium does not shift. Sebab apa? Sebab dia adalah inert gas dan dia masa tu adalah volume dia adalah sama dan dia tak effect kepada dia punya pressure dia lah. Alright. So tapi kalau kita lihat kepada partial pressure pula, kalau kita tambah, okey, contoh kalau macam kita refer kepada kita sama tapi total pressure is increase. Maksudnya total pressure untuk ni, maksud sebab kita ada partial pressure untuk NO2, N2O dengan N2. Sebab N2 ni dia ada punya partial pressure juga. Dia punya pressure dia naik, tapi partial pressure untuk setiap ni dia akan sama dengan partial pressure yang equilibrium yang sedia ada. Dia tak effect daripada segi pressure dia lah untuk setiap kita punya produk dengan reactor dengan produk dia. Sebab N2 ni dia ada dia punya partial pressure dia. Dia hanya total pressure dalam flask tu saja yang bertambah, tapi partial pressure dia still sama. Okey, kalau contoh kita constant pressure, dia kata let inert gas N2, tapi kita punya constant pressure sama, constant pressure dengan temperature sama. So what will happen to the ni, apa yang berlaku? Tadi kita punya volume bertambah lah sebab kita tambah dia punya constant volume. Constant volume. Yang ni sekarang ni constant pressure. Alright, tadi macam tadi constant volume dia akan bila kita tambah N2 dia akan naikkan kita punya pressure sebab dia punya total pressure untuk semua dalam flask tu bertambah. Tapi sekarang constant pressure. So what will happen? Dia akan berlakunya constant pressure. And ni kalau dia kata total pressure is constant, what is the happening to the volume? Alright, sekarang ni pressure dia still sama. Macam mana dia nak maintain pressure tu? Contohnya apa benda? Kita nak maintain pressure tu, dia bertambah N2 tu dalam tu. Sepatutnya bertambah, tapi sebab kita punya constant pressure sama, apa yang kena berlaku kepada volume? Alright, so apa yang kena berlaku bila ada N2 bertambah? So volume dia akan bertambah. Alright, volume is expanding. Dia akan mengembang lah. Alright, mengembang sebab ada N2 yang lebih. Okey, sebab kita akan refer kepada inilah PV equal to nRT. So kalau P turun, V akan naik lah. So macam tu, dia nak remain kan dia punya ni, the partial pressure of this goes down. Sebab dia nak jadikan volume dia the volume expands, so the partial pressure of the gas goes down. So untuk balancekan dia, untuk nak kembangkan dia ni, dia punya partial pressure untuk setiap each gas. Tadi yang dikata constant tu adalah total pressure. So total pressure so untuk yang gas ni kena berkurang in order untuk remainkan dia punya constant bila dia mengembang, dan pressure ni yang lain tu kena slowkan sebab dia kena macam dia nak V ni naik, so P tu kena berkurang. Maksudnya partial pressure untuk gas yang terlibat. Okay, so dia kata when the partial pressure each reacting goes down upon expanding the container, the equilibrium shift in the direction of the larger moles of gas. Alright, kalau partial pressure ni dia turun, macam tadi kalau kita naik kan, kalau kita naik contoh dalam pressure, kita cakap pasal partial pressure kan, kalau dia kata partial pressure dia ni dia naik, dia akan pergi kepada yang rendah.
Okay, so which is 1 mol lah. Macam dia akan pergi mol yang rendah. Tapi kalau dia punya pressure rendah ataupun goes down, dia akan pergi yang tinggi, which is NO2 lah. Dia yang ada 2 mol greater than ni. Itu maksudnya contoh untuk pressure lah. Boleh faham Yang tu dia punya tu. So dia akan dia lah macam ni contoh yang ada dalam model tu juga. Kalau reactantnya dia akan towards the product. Kalau produk dia added, kena ada towards tu reactant. Kalau dia volume tu, dia akan play around dekat mana yang few mol lah. Kalau kita increase pressure, dia akan pergi kepada yang kurang mol. Kalau kita decreasekan gas pressure ataupun kurangkan gas pressure, dia akan pergi kepada yang more moles. Alright, temperature increase akan endothermic. Kalau decrease adalah exothermic. Okay, dia depends lah dia punya tu. Dia punya, kalau dia punya towards product, kita panggil endothermic. Kalau towards reactants, kita panggil exothermic. Okay, tengok dia punya apa yang berlaku dekat tu. Okey, kita pergi yang icebox. Ini melibatkan kalau kita nak tengok dia punya changes in term of the concentration. Macam ni kita nak tengok initial, macam ni kita nak tengok final dia punya equilibrium. Kalau kita ada reactant A dengan reactant B. Okey, contoh ini dalam video nanti you boleh tengok juga dia punya ni dalam yang Professor Dave tu. Kalau you dah tengok pun ada juga kan. So boleh fahamkan jugalah. Alright, kalau kita ada 0.5 mol untuk apa tu? Hydrogen iodide ni, and then kita ada kepada hydrogen dan iodine. Alright, kita punya Kc yang dibagi adalah 0.016. Kc ni apa? So yang ni adalah kita punya yang produk bagi dengan yang reactant. So ini kuasa 2 lah, ini kuasa 1. Alright, so kita nak cari apa? Macam ni kita nak tengok dia punya equilibrium concentration untuk semua kita punya produk dengan reactant. So kita kena buat dalam bentuk table ataupun kita panggil icebox. So apa yang kita kena buat, kita bagi ni Kc 0.016. So biar je dulu sini. Alright, kita tengok 0.5 mol of hydrogen iodide ni. So kita tengok initial amount dia adalah kita bagikan dia punya concentration. Concentration apa? Mol per volume ataupun mol per liter. So 0.5 bagi 5. Okey, yang sebelah sini apa jadi pada initial? Kosong kan? So kita just letak kosong. Alright, so kita bahagi tadi kita dapat 0.5 bagi 5, kita dapat 0.1 molar. Alright, so sekarang changes. Kalau changes, mesti belah kanan ni akan bertambah. So apa yang kita buat, kita akan ikutkan dia punya coefficient untuk reaction ni. So kalau dia adalah reactant, kita kena letak changes yang negatif dan ikut coefficient ni. Kalau dia 2, negatif 2 X. X ni biar je dulu. And then kalau untuk reactant, dia punya untuk produk. So kalau dia 1, kita letak je lah tambah X. Ni pun 1 kan. Kalau dia 2, kalau kat sini 2 lah depan ni contoh, kita kena letak ni 2 lah. Alright. So macam ni kita nak cari dia punya calculation dia. So kita akan tolakkan ni 0.1 tolak dengan 2x. Ini dia punya yang final dia. Alright. Ini final lah sebab dia tak ada initial kan. So 0 tolak x. Apa tu? 0 dia tak ada ni kan. So macam ditambah 0 tambah x, 0 tambah x dapat x. So macam ni kita nak kira Kc kita kan ada. So Kc tadi 0.016. So X darab dengan X. Alright, kita tengok X dengan X. So ini concentration yang final X tambah X. Lepas tu kita yang bawah ni kita kena ambil yang final. Kan kena ambil yang final kalau concentration Kc tu. So calculation semua kita akan dapat X sama juga dengan 0.01. Okay. So kita masukkan balik 0.01 dalam ni dan kita kuasakan, kita dapat dia punya concentration untuk final adalah 0.08 molar. Okay. Boleh faham Yang ni boleh tengok dalam ni ada beberapa yang you boleh tengok maksudnya example yang ni. So bila you dapat ni you just buat, because icebox ni very simple. So better you buat dalam icebox rather than you buat luar. Sebab nanti kalau kat luar you tak nampak untuk each of the reaction ni. So, kalau boleh bawah tu betul-betul daripada equation tu kita buat bawah dia. Okay, boleh faham? Alright, thank you. And then kita tengok kita punya bahagian apa tu kita panggil bahagian modul kita. Alright, good.